sawv daws, no yog Vajtswv txoj lus na, tsis yog kuv xev los yom. Hnub no kuv tuaj qhia yog qhia muaj lub npe, lub ntsiab lus hais tias lub neej tau koob hmoov na. Peb los ntseeg Tswv Yexus mas kuv pom tau hais tias tsis ntshaw koob hmoov li lawm yom, yog. Los yog tseem ntshaw koob hmoov na? Ntshaw koob hmoov ntawm Tswv Yexus xwb. Tab sis mas cov tsawg thiaj ntshaw koob hmoov, cov coob tsis tshua ntshaw koob hmoov yom. Los yeej tseem ntshaw koob hmoov na. Yog ntshaw koob hmoov ces hnub no peb kawm Vajtswv txoj lus na. Lub neej tau koob hmoov no mas nws muaj plaub yam loj loj na. Xws li ib yog mloog Vajtswv lus, qhov thib ob yog mloog niam thiab txiv lus, qhov thib peb yog yuav tsum mloog tus coj lus yom. Ces qhov thib plaub mas yuav tsum tso ib feem kaum hauv tsev pe hawm Vajtswv na. Mas lub neej koob hmoov no mas, lub neej tau koob hmoov no mas yuav tsum ua li no mas thiaj li yuav tau koob hmoov na. Peb yuav ntseeg na. Ces no lub sij hawm no peb thov Vajtswv qhib kev peb mam li kawm txoj lus yom. Peb sawv daws koom siab. Tswv Yexus, ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub rau koj tej me tub me nyuam nyob thoob plaws txhua txhia qhov chaw tau tuaj kawm koj txoj lus nyob rau thaj chaw no tus Tswv. Thov Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv koj ua tus coj thiab tus siv tus Tswv, kom txhua yam no yog koj tau koob meej ib leeg xwb. Ces peb thiaj koom siab thiab thov ntawm Tswv Yexus lub npe, Amees. Lub neej tau koob hmoov, qhov thib ib peb kawm lub ntsiab lus thib ib txhais tau hais tias mloog Vajtswv lus. Yog peb pom tus qauv kev mloog Vajtswv lus no mas yog peb pom tau nyob rau hauv Vajtswv txoj lus Chiv Keeb tshooj 22 nqe 12 mus txog nqe 12 kawg. Ib tug nyeem hab. Kuv muaj leej twg nyeem os? Chiv Keeb tshooj 22 nqe 12 na. Peb kawm Vajtswv txoj lus mas txhob txaj muag na, muab kiag coj los nyeem ces thiaj yog yus tuag. Yog tsis nyeem ces yus hais tias kuv mloog xwb ces tau no yom. Ces thaum yus mloog mas ib pliag muaj ib lub siab qub qhia rau yus tias, es koj mloog xwb ne, koj twb tsis tau pom kiag txoj lus puas yog hais li ntawd tiag mas no. Yog li no, puas muaj leej twg npaj txhij nyeem, tsis muaj ces kuv nyeem li na. Hais li no tias, tus tim tswv hais tias tsis txhob tua tus me nyuam no, me nyuam koj, thiab tsis txhob ua li cas rau nws hlo li. Nws hais ntxiv tias, nim no kuv paub hais tias koj yeej mloog lus thiab fwm Vajtswv heev, rau qhov koj tsis khuv xim koj tib leeg tub, koj zoo siab hlo coj tuaj pub rau kuv. Vajtswv txoj lus ntawm no tab tom qhia tias kev mloog Vajtswv lus no mas txhais tau tias yuav tsum fwm Vajtswv yom, mloog Vajtswv thiab txhua yam yus ua rau Vajtswv mas yus tsis khuv xim li no. Yog hais tias yus ua rau Vajtswv yog yus tseem khuv xim no ces yus yeej tsis tau muaj lo lus hais tias mloog lus thiab fwm na. Yog li nyob rau hauv Chiv Keeb tshooj 22 nqe 12 no mas hais txog ntawm lub neej mloog lus mas peb pom tau tias nyob rau hauv Anplahas lub neej yom, mas Anplahas yog ib tug, Vajtswv txoj lus ntawm no tau qhia hais tias Anplahas yog ib tug fwm Vajtswv heev thiab mloog lus thiab ua raws li. thiab tsis khuv xim yam khoom uas tseem ceeb thiaj muaj nqis na yom. Txawm hais tias tshuav tib qho ntawd xwb os, yog tus Tswv hais ces ntseeg thiab cia siab, tso siab rau tus Tswv yom. Yog li no peb cov ntseeg na, peb txhua tus, peb puas tau raug kev sim siab txog qhov hais tias yuav tsum tso siab thiab mloog lus thiab fwm tus Tswv. Yog peb tsis fwm thiab peb tsis mloog lus thiab peb khuv xim lub ntiaj teb no na, ces peb yuav tsis tau koob hmoov na. Nyob rau hauv uas Vajtswv txoj lus hais txuas ntxiv nyob rau hauv 2 Kev cai tshooj 30 nqe 6 hais tias, tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv yuav pub lub siab uas paub mloog lus rau nej, thiab nej tej xeeb ntxwv, nej thiaj muaj siab npuab tus Tswv thiab hlub nws kawg siab kawg ntsws, thiab nej yuav nyob hauv lub teb chaws ntawd mus li. Nws yuav muab tej lus foom tsis zoo no rau nej tej yeeb ncuab uas ntxub thiab tsim txom nej. Kev peb mloog Vajtswv lus thiab peb yuav kom peb mloog tau Vajtswv lus thiab peb tsis khuv xim thiab peb tsis qia dub thiab peb fwm Vajtswv no mas, yuav kom peb muaj tau li ntawd no mas txhais tau tias peb yuav tsum paub tias puas muaj Vajtswv tiag na yom. Yog thaum yus paub tias muaj Vajtswv tiag tiag lawm, thiab txhua yam yus ua hauv yus lub neej, Vajtswv yog tus coj thiab Vajtswv yog tus kav tag nrho. Mas mus txog rau thaum uas peb yog ib tug neeg txhaum na, mas peb yeej tsis paub, yog peb ua no mas peb ua tsis tau na, peb yog kwv tij ntseeg na. Kev mloog lus thiab kev fwm Vajtswv no mas yog los ntawm kev ntseeg ua ntej na, mas thiaj mus rau hauv kev mloog Vajtswv lus yom. Rau qhov nyob rau 2 Kev cai tshooj 30 nqe 6 no mas txhais tau tias thaum koj txiav txim siab ua lawm na, mas Vajtswv mam li pab kom koj ua tiav na. Li peb pom Anplahas ua ntawm no na yom. Vim peb tus Vajtswv no mas nws tsis yog ib tug uas yuam yus mus ua na yom. Yuav tsum yog yus txiav txim siab es yus tso siab rau nws es yus thov nws, mas nws mam li los ua rau hauv yus lub neej na. Mas peb pom hais tias kev mloog lus no mas Anplahas nws ua li ntawd yom. Vajtswv hais rau nws ces Vajtswv hais tias, Anplahas, coj koj tib leeg tub ntawm koj coj mus tua txhiv kuv, coj mus tua fij rau kuv na yom. Ces thaum Anplahas mloog tau li ntawd lawm, ces Anplahas txiav txim siab ua na. Ces thaum yuav ua tiav ntawd no ces yog Vajtswv nqis tes ua na, yog ntseeg na. Yog li no nyob rau hauv 2 Kev cai tshooj 30 nqe 6 mas tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv yuav pub lub siab uas paub mloog lus rau nej, thiab nej tej xeeb ntxwv, nej thiaj muaj lub siab npuab tus Tswv thiab hlub nws kawg siab kawg ntsws, thiab nej yuav nyob hauv lub teb chaws ntawd mus li. Nws yuav muab tej lus tsis zoo no rau nej tej yeeb ncuab uas ntxub thiab tsim txom nej. Peb yuav tsum thov Vajtswv, nrhiav Vajtswv. Thaum peb ntsib tus Tswv, peb paub hais tias muaj nws tiag tiag lawm, nws yuav los hloov yus. Txhais tau tias txog txij thaum uas yus muaj kev ntseeg txog qhov tias mloog tus Tswv lus thiab fwm nws mas txhais tau tias peb yuav tsum zoo li Anplahas hnov Vajtswv lub suab yom. Thiab yeej paub hais tias muaj Vajtswv 100 percent na yom, mas yus thiaj li tuaj yeem nqis tes ua tau na. Yus tuaj yeem txiav txim siab tias qhov no ua rau Vajtswv kiag tsis khuv xim kiag no na, li Anplahas ua na. Yog li no peb cov ntseeg, yog tias koj los ntseeg Vajtswv tau ib ob xyoos los plaub tsib xyoos koj yeej tsis tau hnov Vajtswv, txhais tau tias koj yeej tsis tau nrhiav Vajtswv tiag tiag yom, tsis tau nrhiav Vajtswv tiag tiag. Yog thaum yus nrhiav Vajtswv tiag tiag lawm, yus thiaj li txiav txim siab, yus thiaj paub tias muaj Vajtswv tiag tiag, yus thiaj li ua tiag tiag na. Tsis nyob nyob ib tug neeg es ua tau na yom, yuav tsum yog Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv yog tus pab, es yus yuav tsum txiav txim siab ua kiag mus, Vajtswv mas yog tus pab na. Nyob rau hauv 2 Kev cai tshooj 10 nqe 16 hais txuas ntxiv tias, yog li ntawd txij no mus nej yuav tsum mloog tus Tswv lus, thiab tsis txhob tawv ncauj lawm. Tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv yog tus loj dua tej vaj tswv thiab ib puas tsav yam uas muaj hwj chim huv tib si. Thaum yus ntseeg mus txog qhov no thiab yus paub thiab yus pom thiab yus tau xam phaj, tau paub meej hais tias peb tus Vajtswv uas niaj hnub peb ntseeg yog tus zoo li tus no, nws muaj hwj chim loj thiab tseem ceeb kawg nkaus. Sawv daws yuav tsum hwm thiab paub ntshai nws. Nws tsis xaiv leej twg ntsej muag thiab tsis yuav leej twg tej nyiaj txiag li. Yog li no, thaum peb mloog Vajtswv lus peb txiav txim siab, tus Tswv yog tus yuav muaj lub hwj chim yuav ua kom peb ua tau, thiab nws yog tus yuav pub rau koj kom muaj lub siab thiab txoj kev ua tau ntawd yom. Rau qhov tias ua ntej peb yuav mloog tus Tswv lus mas, niaj hnub no ib co ntseeg na yom, lawv niaj hnub nyeem Vajtswv txoj lus, lawv hais tias, lawv hais li no tias, o, Vajtswv txoj lus es nyuaj tag npaum yuav cas ua tau. Ua tsis tau ces peb ua li no xwb, yuav li no xwb os. Ces los no mas peb yog ib tug ntseeg mas peb tsis txhob hais li ntawd. Yog thaum peb hais li ntawd ces Vajtswv tias koj yuav li koj ces cia li koj yuav li koj mus, ces koj yuav txog txij koj xwb no na yom. Peb yuav yog ib tug ntseeg mas peb yuav tsum tias, tus Tswv, yog kuv tsis tau ntsib koj, kuv tsis pom koj, kuv neej tsis hloov, mas kuv tsis tso tej no tseg kiag li. Kuv tsum nrhiav koj, thov koj ua txoj hau kev tuaj rau kuv no. Peb yuav tsum hais li ntawd rau Vajtswv, mas thaum Vajtswv ua txoj hau kev tuaj koj yuav tsum txiav txim siab, nqis nyiaj nqis txiaj ua no, mas yus thiaj li yuav tau ntsib tus Tswv, yus thiaj li tau paub tias muaj tus Tswv tiag, Vajtswv txoj lus hais li ntawd ua tau tiag no na peb cov ntseeg na. Rau qhov mus txog rau thaum uas nyob rau hauv Yelemis tshooj 32 nqe 39 hais tias, kuv yuav pub lawv ua ib lub siab thiab taug ib txoj kev, kom lawv hwm kuv txhua lub sij hawm, lawv thiaj lawv tej xeeb ntxwv thiaj li tau lub neej zoo. Kuv yuav cog lus, xob maj, kuv mus tsaws kuv tus ntxhais lawm, vim tsis muaj neeg, kuv thiab tshuav niam xib hwb wb xwb ces txhob maj na, tos me ntsis. Yog nej kawm Vaj Lug Kub nyob tias Ib ncaug nej kawm Vaj Lug Kub nyob. Peb tsis kawm os, txiv hwb qha los es nyob twm noog xwb os. Ok. Rov qab los dua yom. Nyob rau hauv peb txiav txim siab ua lawm, ces Vajtswv yuav pub kom peb ua tau na peb cov ntseeg, thiab peb yuav tsum ua raws li Vajtswv txoj lus no mas peb thiaj li yuav tau yom, tau txais yom. Nyob rau Yelemis tshooj 32 nqe 39 hais tias, kuv yuav pub lawv ua ib lub siab thiab taug ib txoj kev kom lawv hwm kuv txhua lub sij hawm. Lawv thiab lawv tej xeeb ntxwv thiaj tau lub neej zoo. Kuv yuav cog lus rau lawv kom nyob mus ib txhis, kuv yuav ua zoo rau lawv mus li, thiab kuv yuav ua kom lawv hwm kuv kawg siab kawg ntsws, lawv thiaj tsis tso kuv tseg. Thaum peb nrhiav Vajtswv es peb xav ua li Vajtswv txoj lus thiab peb xav mloog lus, es vim li cas peb ho thiaj li yuav ua tau? Yog thaum peb tau ntsib Vajtswv ib yam Anplahas ntsib, peb tau hnov Vajtswv lub suab ib yam Anplahas hnov, peb tau ua peb lub neej zoo Anplahas lub, mas peb thiaj li yuav tau txais. Li no tam sim no peb puas hnov, peb puas ntsib Vajtswv li Anplahas ntsib lawm? Txhais tau tias ntsib, yuav tsum yog koj nrhiav, koj nqhis, koj thov Vajtswv mas mus txog qhov tias siv nyiaj siv txiaj, siv dag siv zog los yeej siv, mas yus thiaj li yuav ntsib tus Tswv ntawm no. Nws hais tias Vajtswv txoj lus tias thaum koj nrhiav kuv kawg siab kawg ntsws, koj ntsib kuv no. Yog thaum peb thiaj li mloog lus, tej uas peb yuav ua tau ntawd peb txiav txim siab, Vajtswv mas yog tus ua rau peb na, peb ntseeg na. Nyob rau hauv Exekees tshooj 11 nqe 19 hais txuas ntxiv tias, kuv yuav pub lub siab tshiab thiab txoj kev xav tshiab rau lawv. Kuv yuav kho lawv lub siab uas tawv li lub pob zeb pov tseg, thiab muab dua lub siab uas mloog lus rau lawv. Kom peb mloog lus tau mas yuav tsum yog peb tau ntsib tus Tswv Yexus. Yog ntawd no, qhov no yog ib qho uas raug kam caws los yog hais tias faib os, li nyob rau tes hauj lwm tshooj 2 nqe 1 mus txog nqe 4. Thaum xib hwb lawv tsa tes rau yus es ua rau yus qaug rau hauv pem teb lawm, mus txog ntua lub sij hawm uas Vajtswv hloov koj lub neej, mus txog ntua rau thaum koj txiav txim siab ua yam twg koj ua tsis khuv xim, lub sij hawm ntawd ua ntej yus ua tau li ntawd yuav tsum yog yus nqhis Vajtswv thiab yus nrhiav Vajtswv, yus pom Vajtswv li Anplahas pom, thiab Vajtswv yuav ua li Vajtswv txoj lus nyob rau Yelemis tshooj 32 nqe 39 mus rau Exekees tshooj 11 nqe 19 ntawm no. Vajtswv yuav pub lub siab tshiab thiab txoj kev xav tshiab rau peb, yuav rho lub siab uas tawv li lub pob zeb pov tseg, thiab muab lub siab mloog lus rau peb na. Ces peb yuav ua raws li Vajtswv tej kev cai thiab muaj lub siab npuab Vajtswv tej lus sam fwm. Peb yuav yog Vajtswv haiv neeg, thiab kuv yuav yog lawv tus Vajtswv. Amees. Mas mus txog qhov no mas thiaj li mloog tau Vajtswv lus na, peb cov ntseeg. Nyob rau hauv Henplais, nyob rau hauv Henplais tshooj 5 nqe 8 hais tias, txawm yog Yexus yog Vajtswv tus tub los nws tseem kawm mloog lus los ntawm txoj kev uas tiv kev txom nyem, thaum Vajtswv ua rau nws zoo kawg nkaus lawm, nws thiaj yog tus uas pub txoj sia ntev dhawv mus ib txhis rau txhua tus uas mloog nws lus. Yog li no qhab nab tus Tswv Yexus nws twb los ua txoj hauj lwm no los nws yeej tsis ua raws li nws lub siab nyiam, nws yeej tsis ua raws li nws lub siab xav, nws tseem mloog Vajtswv lus. Tus qauv hais tias Tswv Yexus yog Vajtswv leej tub es nws thiaj ua tau, kuv yog neeg ntiaj teb xwb, kuv ua cas mloog tau lub Vajtswv lus. Yog li no peb mus saib nyob rau hauv Vajtswv txoj lus hais txog ntawm Anplahas. Anplahas yeej mloog, thiab nyob rau tiam tam sim no yog thaum koj nrhiav lawm, Vajtswv yog tus yuav ua rau hauv koj. Yog koj txiav txim siab thov Vajtswv cia Vajtswv los kav koj, koj yog tus ua tau nyob rau Exekees tshooj 11 nqe 19 ntawm no, Vajtswv yuav pub kom koj ua tau. Amees. Vim peb los ntseeg Vajtswv, peb tsis txhob hais lo lus tias kuv lam los ntseeg no xwb, cov lus ua hauv no ces kuv yeej ua tsis tau li. Peb txhob hais li ntawd. Yog peb hais li ntawd ces Vajtswv tsuas pub tias koj nyob twj ntawm no no, ces lwm hnub mam txiav txim rau koj na no. Li ntawd xwb no peb yog ntseeg na. Yog li no peb yuav tsum nrhiav, nrhiav peb thiaj li tau ntsib. Li nyob rau hauv Felipis, nyob rau hauv Henplais tshooj 5 nqe 8 ntawm no mas hais txog ntawm tus Tswv Yexus los nws, qhab nab nws yog Vajtswv leej tub, nws los rau lub ntiaj teb no nws yeej mloog rawv Vajtswv lus. Nyob rau hauv Felipis tshooj 2 nqe 8, nws txo hwj chim thiab nws niaj hnub ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, txawm yog neeg muab nws ntsia rau saum ntoo khaub lig los nws tseem mloog Vajtswv lus. Qhab nab lawv muab kiag Tswv Yexus ntsia saum ntoo khaub lig. Yog peb nyeem Vajtswv txoj lus peb yuav pom yom, ho yog peb saib cov movie lawv ua txog tus Tswv Yexus ntsia rau saum tus ntoo khaub lig, Tswv Yexus tseem hais tias, Txiv, thov koj zam txim rau cov neeg no, lawv tsis paub xwb. Txoj kev txom nyem nyob rau lub ntiaj teb no, txawm txom nyem thiab tau zoo los nyob rau lub ntiaj teb no yeej zoo li ntawd peb cov ntseeg. Yog li no peb yuav tau mloog Vajtswv lus. Thaum peb mloog Vajtswv lus lawm peb txiav txim ua, peb yuav tau. Amees. Ntawd yog lub ntsiab lus thib ib yog txhais tau tias mloog Vajtswv lus, mloog Vajtswv lus txiav txim siab ua, Vajtswv yog tus ua kom tiav. Amees. Lub ntsiab lus thib ob yog mloog niam txiv lus. Nyob rau hauv Chiv Keeb tshooj 27 nqe 27 tias, thaum Yakhauj txav zog los nwj Ixaj, Ixaj hnia Yakhauj lub tsho tsw li Exaus tus ntxhiab, nws thiaj foom koob hmoov rau Yakhauj. Nws hais tias, kuv tus tub no tus ntxhiab tsw ib yam li thaj teb uas tus Tswv twb foom koob hmoov rau lawm tus ntxhiab ntag. Thov tus Tswv, thov Vajtswv tso lwj saum ntuj los rau koj tej teb kom zoo qoob loo heev. Thov nws pub rau kom koj tej nplej tej txiv hmab kom ntsuj heev. Thov kom txhua haiv neeg tau los ua koj tus tub txib, thiab thov kom tej pej xeem txhob caug ntua pe koj. Thov kom koj tau ua tus kav tag nrho koj tsoom kwv tij. Thov kom koj niam cov xeeb ntxwv txhos caug pe koj. Thov kom koj cov uas tsawm foom koj raug foom tsis zoo, thiab thov kom cov uas foom koob hmoov rau koj tau txais koob hmoov zoo. Nqe 30 tias, Ixaj foom koob hmoov tag nrho xwb, Yakhauj tawm plaws lawm. Ces Yakhauj tus tij laug Ixaus uas mus yos tua nqaij txawm los txog ntua. Qhov no lub ntsiab lus peb kawm tau mus no yog lub ntsiab lus thib ob hais txog mloog niam txiv lus yom. Nyob rau hauv haiv neeg Yixalayees no na, mas tus tub hlob yog tus tau txais qub txeeg qub teg los ntawm niam txiv tag nrho yom. Mas tus thib ob mus rau nrad mas yuav tsum tau tawm mus khwv na yom. Tsis hais tej kev foom zoo no ces yeej foom rau tus tub hlob du lug na yom. Tab sis Yakhauj yog ib tug uas yog raws li peb saib Vajtswv txoj lus mas tej zaum Yakhauj yog ib tug mloog lus yom, thiab yog ib tug ntshaw koob hmoov mas peb cov ntseeg, nej puas xav li kuv xav no thiab yom? Yog hais tias nws tsis ntshaw koob hmoov no tej zaum nws tsis tau yog koob hmoov no yom. Rau qhov hais tias thaum Ixaj foom koob hmoov rau Yakhauj tag mas Ixaus los thov tias, Txiv, thov koj foom koob hmoov rau kuv. No mas Ixaj hais rau Ixaus tias, Tej koob hmoov kuv twb foom tag rau Yakhauj lawm, tsis muaj lawm. Yog peb los nyeem txog qhov no no mas, peb cov kwv tij ntseeg, yog peb los nyeem txog qhov no mas, yog zoo ib yam koj thiab kuv peb na, peb yuav tias, Foom tau nws tas los tshuav koj ces mam li foom dua no yom. Tab sis mas xyov ua cas Vajtswv txoj lus ho xoo li no, peb tuaj yeem nyob rau lub ntiaj teb no tsuas muaj ib tug, tsis muaj ob tug tus ob na. Yog li no, tej koob hmoov uas Yakhauj tau ntawd no mas nws tsis yog hais cov koob hmoov uas dog dig yom, cov koob hmoov no mas txhais tau tias nyob sab nqaij tawv thiab sab ntsuj plig lub neej nyob mus ib txhis na, peb yuav ntseeg na. Mas raws li peb kawm nyeem Vajtswv txoj lus thiab peb mloog los no no mas, Yakhauj mas yog ib tug uas ntshaw koob hmoov na yom. Yog li no peb yog ib tug ntseeg mas peb yuav tsum ntshaw koob hmoov, mas peb thiaj yuav tau txais tej koob hmoov uas zoo zoo na, peb yuav ntseeg na. Yog thaum peb tsis paub ntshaw koob hmoov, peb tsis txawj thov koob hmoov, peb yuav tsis tau yom. Lub neej thaum peb tsis tau paub Vajtswv los yog paub tus Tswv Yexus no mas peb ntshaw koob hmoov. Ib tug neeg tuag mas niam mus nqa xyab los mas niam pe ib hmo ib hmo, kaj ntug ib hnub na yom, mas ntshaw koob hmoov npaum ntawd yom. Yog li no, thaum peb los ntseeg Vajtswv no mas, kuv pom mas tsis muaj leej twg xav ntshaw koob hmoov li. Kuv tsis paub tias nug seb puas muaj tus ntshaw koob hmoov, tab sis mas raws li kuv mus saib tej lab pawg ntseeg mas tsis muaj tus ntshaw koob hmoov na yom. na. Yog peb ntshaw koob hmoov peb yuav tsum mloog Vajtswv lus, qhov thib ib yog mloog niam txiv lus. Raws li nyob rau hauv Exaus lub neej mas Exaus yog ib tug tub uas tua tsiaj thiab yog ib tug tub yuav tau txais koob hmoov no yom. Mas tej zaum nws tsis mloog lus, Vajtswv txoj lus thiaj hais li no yom. Tab sis mas peb pom Yakhauj mas, txog Yakhauj lub neej mas Yakhauj yog ib tug tub tsis loj leeb na, Yakhauj yog ib tug tub nyob hauv tsev na. Mas nws niam hais rau nws tias, me tub, kuv hnov koj txiv hais li ntawd koj tus tij laug, koj cia li mus ua kiag no. Es kuv mam li, yog thaum lawv txhom tau kuv mam yog tus ris tag nrho no. Yog li no mloog niam thiab txiv lus, lub ntsiab lus thib ob na yom. Yog thaum nws mloog niam thiab txiv lus, yog li no Yakhauj thiaj tau txais qhov koob hmoov ntawd. Tab sis thaum lub neej, thaum peb pom mas Yakhauj yog ib tug uas tau mus ua qhev rau Yakhauj tus dab laug na yom. Txog thaum kawg Yakhauj, Vajtswv yog tus foom koob hmoov rau Yakhauj lub neej. Raws li niaj hnub no peb pom, yog li no txoj kev uas mloog niam thiab txiv lus no peb nyaj tau taub yom, kuv tham txog txij no yom. Ces thaum Exaus chim heev, Exaus vim Ixaj tsis foom koob hmoov rau Exaus lawm, ces nws tom qab no Exaus tau tuav lub neej ntawm Ixaj tag nrho, tab sis yog lub neej sab nqaij tawv me ntsis xwb na. Yog peb ntsia lub neej tob tob mus mas yog Yakhauj yog tus tuav mus na, tab sis mas txawm tuav li ntawd xwb los Exaus nws txaus siab, nws tuaj yeem, txog thaum kawg nws tuaj yeem hais tias, kuv tus me kwv, kuv zam txim rau koj. Yog li no peb mus nyeem Vajtswv txoj lus txuas ntxiv. Qhov no mas ntev heev, ib tug pab los nyeem me ntsis na, es kuv tham me ntsis ntxiv na, hais txog ntawm mloog niam txiv lus no yom. Nyob rau hauv Chiv Keeb tshooj 49 nqe 1 mus txog nqe 29 na, ib tug los pab los nyeem ho, puas muaj leej twg? Koj, puas muaj leej twg qhib, nej qhib puas laib mais na? 49 los? Tshooj Chiv Keeb tshooj 49 nqe 1 mus txog nqe 29. Ok, ces nqe 1 tias tas, ntsaj lwm tas Yakhauj ntuag nws cov tub thaum kawg na. Yakhauj hu tag nrho nws cov tub lug cuag nws, thab has tsuas puab tas, mej suav dlawg lug nyob ua ib pawg tsua ntawm nuav, kuv yuav pav tej xwm txheej kws yuav tshwm lug tsua mej lub neej yaav tom ntej nuav tsua mej noog. Nqe 2, Yakhauj cov tub, mej sau zog lug ua ib pawg hab noog kuv has, cia li noog mej txiv Yixalayees tej lug ntuag. Nqe 3, kuv tug tub hlub Lanpis, koj yog kuv lub zug, hab yog kuv thawj cov txoj ntshai thaum kuv tseem hluas, yog tug kws muaj sab tawv hab muaj zug tshaj plawg kuv cov tub huv tub si. Koj nyob tsis tswm ib yaam nkaus le dlej ndlaag, hab koj tsis yog tug kws tseem ceeb npaum cov, rua qhov koj tau nce txaaj moog nrug kuv tug nam yau pw, hab koj ua tsis huv rua koj txiv lub txaaj lawm. Nqe 5, Xime-oos hab Levis yog ob tug kwv tij, ob tug siv ntaaj siv tsag moog txob tau plaub tau ntug. tau txob tau plaub tau ntug, kuv yuav tsis koom ntsug ob tug sab laj, lossis tsis koom ntsug ob tug ua paab ua pawg, rua qhov ob tug ua tuab neeg, rua qhov ob tug tua tuab neeg. Thaum ob tug chim sab, hab ob tug pheej muab tej nyuj txu leeg tsawg ua si. Nqe 7. Ob tug tej kev ua ntsuj ua tswv yuav raug lug foom tsis zoo, rua qhov ob tug tsis muaj kev hlub, hab ob tug txuj kev ntsuj kev tswv txhaj raug foom tsis zoo. Kuv yuav ua kuas ob tug tawg tsiv moog nyob thoob plawg lub teb chaws Yixalayees. Ob tug yuav tawg tsiv moog ntsug cov Yixalayees nyob sib saw ntsuav. Nqe 8. Yudas, koj cov tij laug yuav qhuas koj, koj yuav tuav rawv koj cov yeeb ncuab caj dlaab. Koj cov kwv tij yuav qhau cev hlo pe koj ntawm koj xub dlaag. Yudas zoo nkaus le tug miv nyuas tsuv ntxhuav, nwg tum tsaj noj hab rov qaab lug rua ntawm nwg lub qhov tsua. Qhau cev pw xyaab leeg, tsi muaj leej twg muaj cuab kav moog tsaa nwg. Nqe 10. Yudas yuav tuav rawv Vaajtswv tug cwj, hab nwg cov yeeb ncuab yog cov tswj teb kaav chaw txug thaum Yudas tuav rawv Vaajtswv tug cwj, hab nwg cov xeeb ntxwv yog cov tswj teb kaav chaw moog txug thaum tug muaj hwj chim lug kav txhua tsav tuab neeg yuav nqaa khoom tuaj pub rua nwg, puab hwm nwg hab noog nwg lug. Nqe 11. Nwg muab nwg tug miv nyuas neeg luav khi cia rua ntawm ib tsob mab, yog tsob txiv mab kws zoo hab txi txiv ncwm tshaj plawg le. Nwg muab tej kua txiv mab kws lab cuag ntshav lug ntxuav nwg tej qhaub dluag. Nwg ob lub qhov muag nce ntshav lab ploog, tub yawg vim haus cawv txiv mab. Nwg tej nav dlawb paug, tub yog nwg haus kua mis. Nqe 13. Xenpulus yuav nyob ntawm ntug hav txwv, nwg saab ntug dlej yuav ua qhov chaw nce nkoj. Nwg ntsim dlej ntsim aav yuav dlaav moog ti nkaus lub nroog Xidoos. Nqe 14. Ixakhas yog tug neeg luav kws muaj zug heev, nwg qhau cev cug ntsa, tab sis nwg pum lub chaw su zoo nkauj kawg nkaus, hab lub teb chaws kws nyob kaaj sab lug. Yog le ntawd nwg txhaj cug nraub qaum tog thauj ntsa hab zoo sab hlo ua noom nyaav ib yaam le tug qhev. Nqe 16. Das yuav tau ua tug thawj kaav nwg cov pej xeem, puab yuav nyob ib yaam le lwm xeem Yixalayees hab Das yog tug naav kws nyob tsawv ntawm ntug dlej, tug naab muaj taug kws zuv tsawv ntawm ntug kev, tog tsawv tum neeg lauj taws, kuas tug tuab neeg kws caij poob dlhau plawg rua tom qaab. Kev kuas tug tuab neeg kws caij poob dlhau plawg rua tom qaab. Nqe 18. Tug Tswv kws kuv naj nub tog koj txuj kev cai dlig, nqe 19, kav yuav raug tej tub sab muab hlua nplawm, tab sis nwg yuav tsim tau rov qab, tab sis nws yuav tsim tau rov qab lug caum tub sab. Axiles tej teb yuav zoo qoob heev, nws yuav npaj tej zaub mov kws zoo rua vaj ntxwv. 21, Nathalis yog tug maum muas lwj kws dlha ywj sab ywj ntsws, nws yug tau tej miv nyuas muas lwj zoo nkauj ntxim hlub heev. Nqe 22, Yauxej yog tsob ntoo kws cog rua ntawm ntug dlej, txi txiv ncw nthuav plauv nab, dlhau tej ntsa laj kab rua sab nraud. Nws cov yeeb ncuab siv zug tsoo ntaus, hab nqa puab tej neev nti hab xub vug caum nws rov qab. Tab sis nws tsab neev nti tseem nyob ruaj khov kho, hab nws ob txhais npab muaj zug heev. Lug ntawm Yakhauj tug Vaajtswv kws muaj fwj chim luj kawg nkaus, lug ntawm tug Tswv yug yaj hab tug tsom kwm cov Yixalayees. Nqe 25, tub yog koj txiv tug Vaajtswv ua rua puab ntag, tub yog koj txiv tug Vaajtswv ua tug paab koj ntag. Vaajtswv tug kws muaj fwj chim luj kawg nkaus, nws foom koob moov rua koj, tso koob moov ntsug nag lug sau ntuj lug, hab muaj dlej puv nkaus ntsuab tiv txwv tuaj rua sau npoo av nuav, tau koob moov lug ntawm nam plaab hab nam mig. Koj txiv tej koob moov muaj nqe tshaj tej haus roob kws ib txwm nyob thaum ub lug lawm. Tej koob moov zoo dlua tej kev kaj sab lug kws lug ntawm tej haus roob kws nyob moog ib txhis. Thov kuas tej koob moov nuav nyob tsawv sau Yauxej taub hau, nyob tsawv sau tug kws raug caij ntawm nws cov kwv tij moog lawm lub hauv plaj. Nqe 27, Npeeyamees zoo ib yaam le tug maag kws nyoos heev, nws naj taag kis hab naj mos tum tau tsaj lug noj. Nqe 28, tug tuab neeg kws has taag lug sau nuav yog 12 xeem Yixalayees, hab yog tej lug kws puab txiv has rua puab thaum nws foom koob moov tseg rua puab, nws foom koob moov kuas tsim nyog rua nws txhua tug tub. Txog nqe twg? Koj nyeem txog nqe twg? Kuv nyeem txog nqe 28 os. Kuv twb nyeem tag nrho tshav twm. Nqe 29, tus ntxiv. 29, 29 tias tas, Yakhauj has rua nws cov tub has tas, Nim nuav kuv yuav tso mej tseg moog, nrug kuv cov tuab neeg kws tuag ua ntej lawm nyob. Thaum kuv tuag lawm, mej yuav tsum kwv kuv moog lug nrug kuv cov yawm koob huv lub qhov tsua kws nyob huv Ifalus, kws yog tug tuab neeg Hitis thaaj teb, kws nyob huv Makepelas, ze rua ntawm Malej sab noob tuaj huv teb chaws Kana-as. Anplahas yuav lub qhov tsua thab thaaj teb nuav ntawm Ifalus lug ua chaw log tuag. Qhov chaw nuav yog qhov chaw kws puab log Anplahas thab Xalas kws yog nwg tug quas puj. Qhov chaw nuav yog qhov chaw kws puab log Ixaj hab Lenpikas kws yog nwg tug quas puj, hab yog qhov chaw kws kuv log Li-a tsua huv lawm. Thaaj teb hab lub qhov tsua nuav Peb twb pom txog uas Yakhauj nws los ntuas nws cov tub yom. Txhais tau nws los ntuas thiab nws los foom koob hmoov rau nws cov tub na. Peb yog ntseeg mas nws foom raws li tes num uas nws cov tub txhua txhua leej txhua tus tau ua yom. Txhua leej txhua tus mloog lus thiab tsis mloog lus no yom, thiab ntshaw koob hmoov thiab tsis ntshaw koob hmoov na. Ces peb twb pom tau hais tias thaum Yakhauj yuav tuag no mas Yakhauj tau foom koob hmoov rau nws cov tub txhua txhua leej yom. Tsis hais nyias ua tes hauj lwm zoo li cas mas nws hais raws li nyias tes koob hmoov uas nyias ua na. Thiab Yakhauj tau foom koob hmoov rau ob tug tub, Yauxej ob tug tub na yom. Mas Yauxej muaj ob tug tub mas ib tug hu ua Ifalayees ho ib tug hu ua Manaxes na yom. Tus tub hlob thiab tus tub yau na yom. Tab sis thaum nws tso tes no ces Yakhauj tso sab xis mus rau tus tub yau lub taub hau na. Vim nws tau tiv txoj kev ntshaw koob hmoov los yom. Yog li no nws yeej paub hais tias, yog li peb cov Hmoob mas tam sim no mas tus tub ntxawg yog tus tau koob hmoov na yom. Tus npaj tias tau qub txeeg qub teg na. Mas muab mloog tej ntshe peb yog Yakhauj tsev neeg pob. Qhov tiag tiag mas yog li no, koob hmoov no mas yus yog ib tug neeg mas nyob rau tiam tam sim no na yom, mas txhais tau tias los ntawm txoj kev ntshaw thiab txoj kev nqis tes thiab txiav txim siab ua na, peb yog ntseeg na. Niaj hnub no tom ntej no peb yuav pais nyob saum ceeb tsheej los Vajtswv yeej yuav tau hais tias koj ua npaum li cas, kuv ua npaum li cas, mas Vajtswv yuav muab raws li ntawd nyob rau ntawm nyias tes hauj lwm nyias ua niaj hnub no. Yog li no koob hmoov no los yeej ib yam li ntawd na. Peb cov neeg yug los rau hauv lub ntiaj teb no, peb thiaj pom ib co khwv khwv mas twb tsis muaj noj muaj haus, ib co mas twb tsis khwv los ho muaj noj muaj haus. Ib co mas txom nyem, ib co pluag, ib co muaj na, ces nyias muaj nyias koob hmoov na. Yog li no yus xav kom yus tau koob hmoov ntau ces ua thiab qhib lub siab dawb paug rau tus Tswv Yexus, ces peb yuav tau txais. Amen. Peb puas amen no? Yog li no, qhov ntawd yog koob hmoov los ntawm kev mloog lus mus rau niam txiv na. Kuv muab tuaj rau hauv no rau peb sawv daws mus, es tus twg ho xav khaws cia me ntsis los kuj coj los mloog thiab coj mus nyeem na, thiaj li yuav tau na. Peb nyeem mas nws yuav hais txog nws ib tug tub zuj zus na. Yakhauj yuav hais txog Yakhauj cov tub ib tug zuj zus, nws tej yam ntxwv, nws tej kev tsis mloog lus, tej kev mloog lus na. Zoo li ntawd na. Yog li no, peb mus kawm lub ntsiab lus thib peb, muab ceev ceev rau peb kawm tseem tshuav ntau me ntsis na. Lub ntsiab lus thib peb tias yuav tsum mloog cov xib hwb los yog cov thawj coj hauv pawg ntseeg lus na. Mas koob hmoov nws thiaj li yuav ntws los rau yus lub neej na. Yog tus twg hais tias kuv nyob rau pawg ntseeg no ces nej ua li cas los kuv ua no ces txhais tau tias yus thiaj mloog lawv lus na. Ho yus nyob rau pawg ntseeg no lawv ua li cas los yus tsis ua no ces yus txhob nyob na. Yog ntseeg no mas tsis yog kuv thuam, kuv hais qhov qom cees na, hauv Vajtswv txoj lus tuaj na. Nyob rau hauv lub ntsiab lus thib peb tias mloog cov coj lus no na. Nyob rau hauv Henplais tshooj 13 nqe 17 hais no tias, nej yuav tsum mloog cov thawj uas saib xyuas nej tej lus thiab ua raws li lawv hais. Lawv niaj hnub saib xyuas nej, lawv tsis nkees thiab tsis dhuav li, rau qhov lawv yuav tsum qhia tej hauj lwm uas lawv ua rau Vajtswv. Yog nej mloog lus lawv, yog nej mloog lus lawv, lawv yuav kaj siab lug ua lawv tej hauj lwm. Yog nej tsis mloog lawv lus, lawv yuav nyuaj siab xwb, lawv yuav npaj tsis tau, lawv yuav pab tsis tau nej hlob li. Amees. Peb yog ib co ntseeg, yog peb yuav pes nyob pawg ntseeg no, peb yuav tsum saib seb ua no peb puas mloog nws lus tiag tiag, peb puas nyiam nws tiag, peb puas kam hlub nws tiag. Yog peb pes nyob hauv lawm, peb yuav tsum kam hlub xib fwb, kam hlub cov thawj coj, es nws hais cas los peb thiaj li kam ua na yom. Thaum peb kam ua thiab peb kam mloog nws cov lus lawm, mas nws thiaj li tsis muaj kev sim siab ntau tsav ntau yam los rau xib hwb lub neej, xib hwb li thiaj li saib xyuas tau yus. Vajtswv thiaj yuav foom koob hmoov rau yus, rau qhov koob hmoov no mas nws ntws ntawm tus thawj coj los na, peb cov ntseeg na. Tsis yog koob hmoov es ntws tom tej los na. Yog li no, lub ntsiab lus thib peb nws thiaj hais mus txog ntawm koob hmoov los ntawm cov yuav tsum mloog cov thawj coj lus na yom. Yog nej tsis mloog lawv lus, lawv yuav nyuaj siab, nyuaj siab xwb, lawv yuav pab tsis tau nej hlob li. Rau qhov tias yog ib tug xib fwb mas txog hnub pe hawm Vajtswv mas nws yuav tsum saib seb tus tswv cuab no mus qhov twg lawm, cas tus tswv cuab no tsis tuaj tshawj, tus tswv cuab no muaj kev nyuaj siab dab tsi, mas pab thov Vajtswv rau thiab. Yog nws muaj mob los tus xib hwb yuav tsum nrog nws muaj mob thiab nyuaj siab thiab na. Rau qhov tias kuv zoo li ntawd na, ces kuv thiaj muab coj los qhia peb na yom. Yog nws tsis muaj nyiaj muaj txiaj, tsis muaj kev noj kev haus los yus nrog nws nyuaj siab thiab. Yus yeej pab tias, yus yeej xav nug tias ntu no koj puas muaj nyiaj siv, koj puas muaj dab tsi noj. Yog tsis muaj los tuaj nqa no mus noj, tuaj nqa qhov no mus siv na. Xib hwb mas, xib hwb ev lub nra ntawd na. Ces yus nyob hauv pawg ntseeg ntawd ces yog yus mloog lus yus hlub xib hwb, ces Vajtswv foom koob hmoov rau yus ces nws ntws zuj zus los li ntawd. Nyob rau hauv Filipis tshooj 2 nqe 29 hais txuas ntxiv tias, nej yuav tsum zoo siab hlo txais tos nws, rau qhov nws yog ib tug kwv tij uas ntseeg tus Tswv. Nws yuav tsum fwm nej lub neej uas muab nws rau ua hauj lwm li nws, rau qhov nws tuaj pab kuv ua tej uas nej pab tsis tau. Nws twb yuav luag tuag vim nws ua Yexus Khetos tej hauj lwm. Nws yeej tsis khuv xim nws txoj sia li na. Ib tug coj ib tug xib hwb mas nws zoo li ntawd na peb cov ntseeg na. Mas peb ua ib tug ntseeg, Yog ua ntej peb yuav pais nyob hauv lawv pawg ntseeg ua no peb tus xib hwb ntawd peb puas nyiam, peb puas hlub tau, nws hais li cas peb puas kam ua. Yog peb mloog lus lawm mas peb mam li pais nyob, peb hlub kam hlub nws peb mam pais nyob, koob hmoov thiaj ntws los rau peb lub neej no peb cov ntseeg na. Hais me no nej nkag siab yom. Nyob rau hauv Yaxayas tshooj 62 nqe 6 hais tias, Yeluxalees, kuv cia cov neeg faj xwm nyob saum koj tej ntsa yeej, tsis hais nruab hnub thiab hmo ntuj lawv hais tsis tseg rau tus Tswv, kom nco ntsoov nws tej lus cog tseg thiab tsis pub kom tus Tswv tso lawv pov tseg li ib zaug li na. Mas nqe ntawm no mas txhais tau tias hais txog, qhia txog tus xib hwb na, tus xib hwb mas nws yog tus tiv thaiv, nws yog tus tsom kwm, nws yog tus, npej tias nws yog tus thov Vajtswv thiab nws yog tus txhawj seeb thiab nws yog tus hais mus rau Vajtswv tsis tseg tsis tu na. Nqe no na peb cov ntseeg, mas xib hwb mas nws lub neej mas nws zoo li ntawd na, ces yus thiaj yuav tau mloog nws lus na, yus thiaj li tau fwm nws. Yog thaum Tswv Yexus tias yog lawv txais tos koj ces lawv txais tos kuv, yog lawv txais tos kuv ces lawv yuav txais tos kuv Txiv na. Los no txhais tau tias yog nej fwm xib hwb nej yuav fwm Tswv Yexus, yog nej fwm Tswv Yexus nej yuav fwm Leej Txiv tus dawb huv nyob saum cuab tsheej na yom. Nyob rau hauv Exekees tshooj 3 nqe 17 hais txuas ntxiv tias, nws hais tias, tub neej neeg, kuv muab koj tsa ua ib tug faj xwm saib cov Yixalayees. Koj yuav coj kuv tej lus ceeb toom mus qhia rau lawv na. Muaj dab tsi Vajtswv nws tsis hla xib hwb, peb qhia, kuv qhia no, Vajtswv yuav muaj dab tsi tshwm sim hauv pawg ntseeg, Vajtswv yuav los qhia Vajtswv tus tub, tus coj hauv pawg ntseeg hais tias muaj li no li no koj yuav tsum thov Vajtswv li no li no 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 mus na yom. Thiab yuav tshwm sim tej nam txawv txawv tuaj, koj tau ua lub siab ntev, koj tau tiv tiag txoj kev txom nyem. Txawm lawv zoo li ntawd los kuv tsis zoo li ntawd rau koj. Vajtswv yuav txhawb yus lub zog ntawd, Vajtswv txhawb xib hwb lub zog ntawd. Qhia nej os, hnub no thiaj tham qhia. Kuv twb muaj ib tug tham qhia no rau sawv daws. Nyob rau hauv tes hauj lwm tshooj 20 nqe 28 hais txuas ntxiv tias, nej yuav tsum ceev faj nyob tsam nej yuav yuam kev, thiab nej yuav tsum ua tib zoo saib pab yaj uas Vaj Ntsujplig tus Dawb Huv muab tso rau nej ua tus saib. Nej yuav tsum saib cov ntseeg ntawd ib yam li tus tswv yaj saib nws pab yaj. Xib hwb lawv saib xyuas yus ces saib xyuas li ntawd ntag. Yus txhob yog tus yaj uas khib khib dwb. Peb yog neeg peb tsis yog yaj, mas peb muaj txoj kev xav, peb muaj txoj kev txiav txim siab, mas peb yuav xib hwb hais li cas los peb yuav tsum mloog, thiab yus yuav hais ib lo lus xib hwb tias, yus tias xib hwb, yog koj hais li koj no, thov txim, kuv hais li no tuaj es puas yog thiab tsis yog los peb txhob xav cas. Ib co ntseeg xoj laim mas hais tias xib hwb yog tus xib hwb yog tus coj ces yus yuav tsum tau fwm tab sis mas yus yuav tsum tau mloog lus no tab txog thaum kawg xib hwb mloog yus lus, yus txhob ua li ntawd na. Cov ntseeg ntawd yog cov uas Vajtswv tus Tub tuag txhiv los ua nws cov lawm. Qhov no tab tom qhia rau peb paub tias tus coj mas nws muaj lub nra hnyav li ntawd na. Nyob rau Henplais tshooj 12 nqe 25 hais txuas ntxiv tias, yog li ntawd nej yuav tsum ceev faj tsis txhob tawv tus uas qhia nej. Cov neeg uas tsis kam mloog tus uas qhia Vajtswv txoj lus hauv ntiaj teb no, Tus neeg ntawd yeej tsis muaj ib tug dim li. Yog li ntawd, yog peb tsis mloog tus uas hais saum ntuj tuaj tej lus, peb haj yam yuav raug txim hnyav dua lawv thiab. Tab tom qhia txog kev mloog lus, mloog tus coj lus. Amees. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus ntawm no tab tom tau qhia rau peb kom peb kev mloog lus no mas txhua txhua tus xib fwb, txhua txhua pawg ntseeg, lawv kuj peb ua ib tug thawj coj mas coj sib txawv yom. Yog thaum yus tsis nyiam nws ces yus yeej ua tau tej yam tsis yog rau nws, tab sis yog yus nyiam nws thiab yus hlub nws no ces tej chim nws ua tsis yog los yus yeej muaj tej tus taug xaiv qhia yus los yus yeej tias, o, tsis ua cas, li ntawd tsis ua cas no. Yus yog ib tug ntseeg hauv yus yuav tsum tau ua li ntawd. Ho muaj qee zaus lawv taug xaiv tuaj qhia yus los yus tseem tias, o, tus xib fwb ntawd ua li ntawd ntag, cas nws phem tag npaum. Yus tseem ib teg ntxiv thiab na, mas yus yog ib tug ntseeg lawm, nws yog ib tug coj, txog txij nws ua tau li ntawd los tsis ua cas. Kev hlub na, yog yus hlub nws yus yeej, yus thiaj zam txim tau rau nws. Nws ua me los yus muab ua kom yau thiab yus muab ua kom tag mus na, tus yam ntseeg na. Yog yus tsis hlub nws ces yus thiaj li hais tias, wow, ua ib teg ntxiv rau ib pob zeb ntxiv na. Yog li no, kev hlub ib tug xib fwb, tsis hais koj tus los lwm tus lwm pawg ntseeg, yog lawv tuaj taug xaiv qhia yus thiab muaj li cas los yus yuav tsum tsis txhob tawm tsam nws. Yus yuav tsum hais kom yus paub ntshai Vajtswv. O, Vajtswv tus tub txib ua li ntawd, o, tej zaum tsis ua cas, rub siab ntev os, thov Vajtswv rau nws na. Vim muaj tej yam uas yus twb tsis paub es yus cia li mus ntaus nqi. Lawv ib tug xib fwb lawm nws yeej xav kom yus ua zoo thiab ua yog. Muaj qee tus xib fwb nws ua tsis tau li Vajtswv txoj lus ces nws cia li muab lwm nqe los hais xwb. Nws ua li ntawd los yog nws ua tsis tau ces yog yus yog tus ua tau ces yus kav tsij khaws ua mus na. Rau qhov mus hnub Vajtswv mam li taug xib fwb zaj tsis txog yus, vim nws yog Vajtswv tus tub txib na. Muaj dab tsi Vajtswv mam li saib xyuas, yus yog tus thov Vajtswv pab nws, yus yog tus zam txim rau nws. Amees. Ntawd yog uas kev mloog lus. Thaum peb mloog tsis tau tus coj lus lawm, ces txhais tau tias yus, nws ua cas los yus tsis nyiam lawm ces yus yuav tau mus nrhiav dua pawg ntseeg tshiab tus xib fwb tshiab. Rau qhov yog yus tsis ua li ntawd ces yus txoj kev ntseeg tsis loj hlob na. Qhov ntawd yog ib qho uas teeb meem thiab yog ib qho kev sim siab rau koj lub neej. Txawm li cas los Vajtswv yog tus ua kom koj txiav txim siab ua lawm, Vajtswv tuaj koj tog, Vajtswv yuav ua kom koj tiv dhau. Amees. Lub ntsiab lus thib peb kuv qhia txog kev mloog xib fwb lus yom. Ho lub ntsiab lus thib plaub no txhais tau tias 1/10 hauv pawg ntseeg na. Ces tas lub ntsiab lus thib plaub no lawm lauj yom. Lub neej tau koob hmoov mas nws muaj plaub theem li kuv hais los ntawd. Ib, mloog Vajtswv lus, ob, mloog niam txiv lus, peb, mloog xib fwb thawj coj lus, plaub yog ncaj ncees rau 1/10 na. Peb twb pom cov koob hmoov ntawm kuv muab los plaub yam no, plaub yam no mas nws mus tag nrho ua ke no peb cov ntseeg na. Nyob rau hauv Malakis tshooj 3 nqe 10 mas hais li no hais tias, nej yuav tsum nqa tej uas nej muaj ib feem kaum tuaj tso rau hauv kuv lub tuam tsev, thiaj li muaj noj muaj haus nplua mias nyob rau hauv. Nej yuav ua raws li kuv hais, nej sim ua raws li kuv hais no saib, nej yeej yuav pom kuv qhib rooj ntug nchuav koob hmoov ntau nplua mias rau nej. Vajtswv xam maj hais rau ib tug tib neeg li koj thiab kuv peb hais tias, sim mas, ua mas, koj yuav pom rooj ntug qhib koob hmoov nchuav nplua mias rau koj lub neej. Vajtswv xam maj hais li ntawd. Txhua yam mas Vajtswv tsis kom peb sim na, tab sis mas hais txog ntawm no Vajtswv tias sim mas, yuav pom rooj ntug qhib koob hmoov nchuav nplua mias. Wow, nchuav nplua mias heev npaum li cas? Yog li no peb pais saib koob hmoov nchuav nplua mias zoo li cas. Nyob rau hauv Chiv Keeb tshooj 7 nqe 11 hais li no tias, thaum Nau-es hnub nyoog muaj 600 xyoo xwm nkaus, rau hnub 17 lub 2 hlis ntuj, hnub ntawd ntuj cia li tsaus nti cia nag, tsaus nti, ntuj cia li tsaus dub nciab, nag los saum ntuj los rau hauv ntiaj teb, thiab tej dej hiav txwv txawm tev hauv av. Hwj yaws hauv av tuaj. Peb pom koob hmoov, Vajtswv qhib rooj ntug koob hmoov nchuav los, ces nchuav zoo li lub sij hawm thaum Vajtswv tso dej los nyab lub ntiaj teb no peb cov ntseeg. Nej puas pom, puas haib npaum li no na? Yog li no, nyob rau hauv Vajtswv txoj lus txuas ntxiv mus hais txog ntawm ib Xwmtxheej Vaj Ntxwv tshooj 26 nqe 20 hais tias, lawv lwm pab kwv tij Levis uas yog cov saib tej nyiaj hauv Vajtswv lub tuam tsev thiab tej txhab rau tej khoom uas luag coj tuaj fij rau Vajtswv. Mas thaum peb coj nyiaj ib feem kaum los yog qoob loo tsiaj txhu tej ntawd ib feem kaum coj mus rau lub tuam tsev, peb yuav tau txais koob hmoov nplua mias li peb pom dej nyab ntiaj teb ntawd yom. Yog li no, cov ntawd yog cov khoom peb coj mus tso rau hauv Vajtswv lub tuam tsev, coj mus fij rau hauv Vajtswv lub tuam tsev. Mas tsis yog tias Vajtswv txom nyem coj mus tso hauv, tsis yog no peb coj mus tso rau hauv rau cov uas tuaj ua hauj lwm hauv lub tuam tsev tau siv. Xws li xib fwb thawj coj, txwj laug mus rau tej tub hu nkauj tej ntawd, thiab kam noj kev haus hauv lub tuam tsev na. Mas nyob rau ob Xwmtxheej Vaj Ntxwv, ob Xwmtxheej Vaj Ntxwv tshooj 31 nqe 10 hais txuas ntxiv tias, ces tus pov thoj hlob Axaliyas uas yog Xadaus tus xeeb ntxwv hais rau vaj ntxwv tias, thaum peb nqa mus tuaj coj mus tso rau hauv na, ces xib fwb lawv yuav hais tias, o, Vajtswv no ntag, ib yam qhov no ntag, txij thaum cov pej xeem pib nqa lawv tej khoom tuaj rau hauv lub tuam tsev, peb muaj noj muaj haus nplua mias, peb tau txais txhua yam noj twb yog tus Tswv foom koob hmoov rau nws haiv neeg na. Thaum xib hwb lawv hais li ntawd mus rau Vajtswv na, ces koob hmoov yuav ntws los rau hauv nej lub neej na. Nyob rau hauv Paj Lug tshooj 3 nqe 9 mus txog nqe 10 hais txuas ntxiv tias, koj yuav tsum fwm tus Tswv thiab muab tej qoob loo zoo kawg nkaus uas koj khaws tau hauv koj daim teb coj tuaj fij rau nws. Yog koj ua li ntawd, koj yuav muaj qoob loo puv txhab thiab koj yuav muaj cawv txiv hmab ntau heev, tsis muaj hnub ntim tag, tsis muaj txhab ntim tag. Koob hmoov yom. Yog xib hwb lawv tsis muaj noj muaj haus ces lawv tias, kuv tswv, kuv txom nyem npaum no ces kav liam, kuv mus ua liaj ua teb os no yom. Ces Vajtswv tsis foom koob hmoov rau nej, ces nej txom txom nyem na. Vim yus tsis hlub xib hwb, tsis hlub thawj coj, tsis hlub tub ntxhais hluas lawv ces kuv txom nyem na. Ces koob hmoov tsis ntws los, rooj ntug tsis qhib. Es thaum peb ua li ntawd mus, Vajtswv tias nej sim mas, sim mas, kuv yuav qhib rooj ntug mas. Koob hmoov yuav nchuav los, nchuav los zoo cas zoo li thaum dej nyab ntiaj teb ntawd tiag peb cov ntseeg. Nej tsis ntseeg nej sim na. Yog li no hnub no kuv los qhia txog lub neej tau koob hmoov yog plaub yam: ib, mloog Vajtswv lus; ob, mloog niam txiv lus; peb, mloog xib hwb lus; plaub, yog yuav tsum nqa ib feem kaum mus tso pov tseg. Tsis hais dab tsi, tsis hais nyuj twm nees qaib npua txhua yam hauv koj lub neej. Hnub no peb twb tsis ua ne, peb ua cas tau koob hmoov? Thaum tsis tau koob hmoov, tus neeg nws txawm tias yuav phoom npaum cas los yeej tsis npaum koob hmoov na. Koj tseem khwv nkag kaws los yeej tsis npaum muaj koob hmoov na, peb yog ntseeg na. Koob hmoov mas txhais tau tias zoo heev. Nyob hauv tsev lawv nqa tuaj koob hmoov na, nyob hauv tsev yus cov kwv tij xa tuaj koob hmoov, yus cia mus tom tej kev ntsib koob hmoov mas ho muaj tej tus neeg cia li nchuav ntws los, lawv yog koob hmoov ntawm Vajtswv. Txawm koj khwv npaum cas nkag kaws tau ib teg, tiub ib pliag plawv, koj khwv nkag kaws tau ib teg, tos nco plawv lawm. Ntawd txhais tau tias tsis yog koob hmoov. Yog peb mloog lus na, peb ua raws li plaub yam uas kuv qhia los no, peb lub neej uas tau koob hmoov hauv Vajtswv nplua mias, peb yog ntseeg, peb puas ntseeg ntawd? Peb tsis ntseeg los kav liam, kuv qhia tas kuv qhov los. Yog li no hnub no peb kawm los xaus txij no, kuv thov Vajtswv peb muaj dab tsi peb tham mus ntxiv. Tswv Yexus, ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub nplua mias rau koj tej me tub me nyuam. Es thov kom tej lus no cia sia, yog tus twg khaws mus ua lawm kom tau txais 100 npaug li koj tej lus uas koj tau sam fwm tseg. Rooj ntug yuav qhib, koob hmoov yuav nchuav los zoo li lub sij hawm dej nyab ntiaj teb, koob hmoov ntws los rau hauv txhua tus lub neej uas tau khaws coj mus ua. Tus Tswv, es ua tsaug, amees.